Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, we speak and declare your word upon this vessel of your own. In the name of Jesus Christ, you already ordained him, Lord, before he was born. He was already ordained as a vessel of worship. Worship is a means, but the end is to take the word to the nations. Lord is going to touch your throne with his worship, and is going to touch the lives of people through worship, and it's going to convey the message from your heart to the people through a song. You're opening the doors for him, Lord, in the name of Jesus. And Lord, greater and greater anointing that will keep him holy with a good character, a God-fearing man, not just a celebrity. In the name of Jesus. Father, in Jesus' name, you are doing it for your glory right now. Hallelujah. In the name of Jesus, you are covering with your fire. You are covering with your special, fresh, double anointing for the good of the kingdom, for the salvation of souls, for the edifying of the body of Christ. As I've said, Lord, oh God, he's not an ordinary man. He's your vessel. You have appointed him, Lord, for the ministry. The ministry that was given to Lucifer. The ministry of a song. The ministry of worship. Lord, the priestly anointing is upon him, Lord. He's going to frequent the throne and worship to the Lord before he ministers to the people. The power, the anointing that is going to be released through a song. And I pray, hallelujah, prophetic anointing, so that when he sings prophetically. When he sings, he says, that says the Lord. In the name of Jesus, Lord, you are touching him, Lord, right now. And the power of God is upon him. And no weapon formed against him shall prosper. In the name of Jesus Christ. And you're building his life upon your rock. And the rock of ages. And the gates of hell shall not prevail against him. If God be for him, who can be against him? In Jesus' name we pray. Amen. Let's welcome the Apostle Victor Mahlaba from KwaDabeka Assembly of God. And Shaizanga, and welcome my dad. Shine Zanda. Thank you, Lord. Ngenhlonipho ngibingelela the men of God, Babu Sithole, and all men of God. Ngiyazibingelela Nkosi yami, abefundisi, obaba nomama, ubhuti nosisi, nabantwana. Ngibingelele nesithando sami, ngisithanda kakhulu Mama Hlaba. Ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu uJesu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. What an hour. Ukuba sibe phambi kwenkosi, sihlale phambi kobukho bakhe, silalele, sibone ubuhle bakhe. Siyambonga uNkulunkulu ngamadoda awavusayo Baba Sithole, and emithandazweni yethu siyabathandazela, sibabize ngamagama, because uNkulunkulu uyasicinezela ngenxa yokuthi kunezinto ezinkulu azibeke kubo ekufuneka zibhaste before this generation is over. But I believe this is the last generation that will see the coming of the Lord Jesus. And this is the house uNkulunkulu athengayo. It is having a greater glory. Amen. Sembuse kakhulu bazalwane. Thank you very much, Linda Spear. God is angani manje ngibona ukuthi kwenzekani lapha. Ikhonto eyenzekayo bazalwane. And uNkulunkulu is going to surprise us ngokuthatha abantu. Aba ordinary enza ama extraordinary things. Abantu esibadlula ngendlela. Uyayizwa mos i-past yakhe ukuthi ithini. Kodwa uyambona ukuthi uphi njengamanje. And God is able ukuthatha umuntu othulile awumhlalisa namakhosi. He can change even a prostitute into a prophetess. God can do it. Ngikhumbula mangilalela i-biography kaBaba Sithole naye indlela akhule ngayo. Bengafanele ukuba ngabe uNkulunkulu umsebenzisa ngalendlela. uSathane wayethi uqedile ngaye. And the best is still yet to come. Izolo besisesibhedlela. Umongcwele nje wavula wakhulumisana nempilo yami sisabona umama uSithole. Uthi no, lokhu kugula kusikona ukufa. But uNkulunkulu is releasing, kunezinto afuna ukuzirelease kuye ezizosiza ibandla. Ngoba kwesinye isikhathi uNkulunkulu kasilalisa embhedeni kanti uyasibonda kana ufuna ukukhuluma nathi. Ya, kunezinto ezinkulu uNkulunkulu afuna ukuzibeka kuye, and ezinye zizoba usizo olukhulu njengomsizi wenceku yakhe, inceku kaNkulunkulu ubaba uSithole. And uNkulunkulu ubeka izinto zebandla kuye ezinkulu okufuneke angaphazanyiswa na ingane uma ngabe ezilalela. Kungabikho nokuthi ugesi noma kwathini, kungabikho nje into ezomphazamisa. uNkulunkulu ubeke ngalondlela ukuthi no, kunezinto uNkulunkulu afuna ukuzibeka kuye. Inkosi mayinibusise. uNkulunkulu angisize. I'm going to be very brief bazalwane. uNkulunkulu sekhulume kakhulu kule ndawo. Sixolise manje ngasiboni ukwanda komsebenzi kaNkulunkulu ngendlela emumangaliso bazalwane. 2010 unyaka omkhulu eSouth Africa. Unyaka omkhulu eSouth Africa 2010. And abaningi ngiyabezwa bahlela phansi uNkulunkulu sebakhombile for 2010. Bala. Abanye abekho la. uNkulunkulu ufuna ukwenza izimanga ngo-2010. 2010. Esifunde lapha kuLuke chapter 10 verse 19. Okay, let's start from verse 17. And the 72 returned with joy, saying, Lord, even demons are subject to us in your name. And he said to them, I saw Satan fall like lightning from heaven. Behold, I have given you authority or power to tread upon serpents and scorpions and over all the power of an enemy, and nothing shall hurt you. Nevertheless, do not rejoice in this, that spirits are subject to you, but rejoice that your name are written in heaven. Hallelujah. Verse 19. I have given you authority, I have given you power to tread upon serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing will hurt you. Moyingcwele ubeka indaba ebaluleke kakhulu enhliziyweni yami. Ngicabanga ukuthi indawo yesithathu le ngishumayela le message. Kuthiwa singena ngayo ngo-2010. uNkulunkulu uthi ibandla libuyela endaweni yamandla. Malibonge igama lenkosi. Bengishumela eMandeni ngesikhathi ngishumela message besihlala sithi ngithi ebandleni liphamisa inqindi lithi amandla. Ngithi mina intshontsho ama politicians lento yethu umthetho wethu ukuthi amandla lawa awethu. To each and every person okhona emhlabeni, there is hunger for power. Kunendlala, kunento enxaniwe, enxanela amandla. The reason why we pray, sithandazela ukuba kube khona amandla anyakazayo, si-release amandla athile. We read the Bible for power. Sizenkonzweni for power. Kuyezwakala? Kuyenzeka ube ne-consciousness kodwa ungabi aware of that consciousness. Ukuthi la kuwe kufihlwe into kufihlwe i-desire yamandla. Ngoba udalelwe kona lokho. Udalelwe amandla. Kuyezwakala? Udalelwe amandla. Now kule verse, ku verse 19, uNkulunkulu unika abafundi bakhe amandla against amandla. And second, i-theme yami isho njalo namhlanje, power against power. And power uNkulunkulu asinike yona i-power to consume power. Kufuneke siqiniseke ngamandla ngoba sibhekene namandla. Uma ngena ama-box amabili eringini kusuke kubhekene amandla namandla. Uma ngabe khona owinayo kusho ukuthi unamandla wine against amandla athile. As God is almighty, kusho ukuthi khona almighty. And yonke into eqhubeka emhlabeni iqhubeka ngamandla. Kunamandla obubi, evil powers. Kunamandla okuthiwa natural powers. Kunamandla okuthiwa ngamandla a supernatural, a divine. La ku supernatural ukhona u wicked powers. La ku supernatural ukhona u divine powers. Super means above. And ngifuna tonight sazi lento ukuthi uma usindisiwe, you don't need power, you have power. You need to have your mind open. And you need to have your mind open so that you'll be aware of the power. Sizofunda ke siwabone lamandla. Sinawo. Uma uthi inkosi ngigcwalise ngamandla, akeziwalanda ezulwini, uzowakhipha kuwe akugcwalise ngawo. Now isikhathi sifikile bazalwane. uNkulunkulu is taking the church to another dimension. Now that is why uNkulunkulu is restoring the prophetic. Obaba kufuneke bayilole ezabo manje zibe bukhali. Ngoba bayadingeka ukuthatha ibandla ukuba lifinyelele emandleni aphelele. Now the apostolic and the prophetic, lezi zibalulekile ukuthatha ibandla liyofikelele endaweni. Ngoba uthi uNkulunkulu akhuluma imanga lapha abantwana baIsrael bezowela iJordan, uthi ukhuluma noJoshua uthi tshela laba bantu bazihlambulule ngoba kusasa ngizokwenza izimangaliso. Now through the prophetic uNkulunkulu uzobe ehlambulula ibandla. But through the apostolic uzobenza impartation. Angiphindi. Through the prophetic lizobe ligezwa ibandla lihlanjululwa. uNkulunkulu uyifuna la iholiness. uNkulunkulu ufuna siyosoka before bawela iJordani ngoba khona abazalwe ehlane babengasokile. Kwafuneke basokwe. Ukusokwa kusho ukususwa komuntu omdala. Lo kwenza kube kuvuka amakakade akho. Amen. Kususwe the old man. Kususwe ingqondo eKhanani. Kususwe ucabanga, hallelujah, njengabantu. Nokukhuluma njengabantu. Nokuresponda njengabantu. Hawu nikhona uzalwa? Kuze kwazi ukuthi umthetho wakho wena umthetho wakho emotional. Now uNkulunkulu is taking us higher and higher from one dimension to another, from glory to glory. Malibonge igama lenkosi. Ngoba the world has heard much of the preaching. Now it's waiting for the power. Ma Umuntu eya kwadokotela akayi nje kuyofuna umuthi, uyofuna amandla against amandla, ngoba ukufa kwamandla asebenzayo, but lamandla awasebenzi to build up your body, lamandla a destroyer your body. Now ngesikhathi uyolanda umuthi kudokotela usuke uyolanda amandla against amandla. Uma umuntu ethi ngisuke lo ngaya nakulo ngaya nakulo, kuthola ukuthi umnika amandla ahlulwayo amandla. Ngesikhathi inyoka kaMoses idle ezinye kwakungamandla edla amanye. Now that is the power. Hallelujah. Ekufuneke abonakalile. Vele ipower, it is according to the word of God ukuthi ipower kaNkulunkulu idemonstrate. And kubalekile njengebandla ukuthi siqiniseke ukuthi sina le power kaNkulunkulu is working within us and is working through us. If it doesn't work through us, it's because it has not been working in us. Uyazi uma ngabe amandla kaNkulunkulu ekusebenza aveze character, kodwa mayisebenza ngawe it's a gift. Uma ekusebenza kusho ukuthi asebenza ukuthi kuvele i-image kaNkulunkulu kuwena. Uma esekuqedile ukukusebenza athi ke manje have dominion. Now i-dominion is demonstration of power, because kufanele kube ne-dominion over all the aspects and all the spheres. Hallelujah. Emanzini ube ne-dominion, in the air ube ne-dominion. Usho njengo-Eliya uthi alizukuna akuzolala namazolo according to my word. Now you are exercising dominion manje. Ibandla yindlu yamandla. Njengoba ekhuluma nje uLinda Sibiya, ukhuluma izinto eziningi eziveza amandla kaNkulunkulu thenzayo. There is nothing that limits God's power in the universe except the size of your faith. uSathana cannot limit amandla kaNkulunkulu. Circumstances cannot limit amandla kaNkulunkulu. Hallelujah. You are the only person who can limit God's power. Lithi iBhayibheli abazange bangene eKanana, hayi ngoba amandla kaNkulunkulu ehluleka ukubafaka, ngoba akwazile ukubakhipha. And uNkulunkulu wenza ukuthi inhliziyo kaFaro ibebukhuni ukuze kungabe ngathi bakhishwa uFaro, bona ngathi bakhishwa amandla. Inhliziyo kaFaro ingafuni. Now uNkulunkulu uyeke ngabo umuntu bekubi kube nje emhlabeni kugcwala ongculazi no cancer, izifo ezingalapheki. Lezi zinto zilungiselela i-demonstration ye-power. Kube nobufebe, kube nama moral decays anje emhlabeni. Khona uNkulunkulu ezothatha ke i-prostitute ayenze prophetess. Now when you talk of the grace of God, you are talking of the power of God. When you are talking of the glory of God, you are talking of the power of God. When you are talking of the light of God, you are talking of the power of God. If you are talking of the faithfulness of God, you are talking of the power of God. Everywhere you move, you see the power. Second. Sizonqamla manje indaba yokuba sibe ngamakholwa kodwa ngenayo demonstration of power. And ke izochitha nalento yokucabanga ukuthi i-demonstration ye-power ikubantu abashumayela kakhulu nabavela endaweni ephezulu. Kuzofika umfundisi othile. No, uNkulunkulu is going to release this power now, even from the ordinary. As long as I'm a Christian, I have Jesus in me. Might I have Jesus in me, uthi I have power in me. Because uDavid, the Lord is my strength, the Lord is my salvation. Hallelujah. And whom shall I fear? There is no need for me to fear anything, because I've got power that is greater than power. Jesus is giving his disciples power over power. iBhayibheli aliwaphika amandla akhona, kodwa lithi amandla esinikiwe wona angaphezulu kwamandla. Oh, nisekhona nonke? Sinikwe amandla angaphezulu kwamandla. Say sinikwe amandla. Kuthi angisho namanje amandla. Akufuneni nisabe, nifuneni nisabe. Ngoba vele lamandla kini. Futhi ni indlu yamandla. Ni indlu enamandla amangalisayo. Iqale yadla mina le message. Iqale yadla mina le message. Iqale yadla mina le message. All right. Mawufunda lapha ku Matthew chapter 10 lithi iBhayibheli gave them power. Kuyezwakala? Wayesebatshela. Actually i-kingdom kaNkulunkulu nepower kaNkulunkulu lezi zinto azihlukile. Kufana i-glory kaNkulunkulu nepower. Njengoba kuthiwa arise and shine for the light is come. I-power leyo yenza ukuthi abantu mabebona i-light badumise. Kuyezwakala? Because light is power, light is life. Ngithe kuwe yonke into ekhona imuva ngepower. Lezi imoto nje ezinye zo 4 cylinder, ezinye zo 6 cylinder, ipower leyo. Mawuye garage yolanda ipower. Because uyakwazi ukurelease ipower ngepower. Upetrol ipower. Nikhona bazalwane? To an engine power. Uma ngithandaza ngisuke ke umthandazo uyipower e release power. I-faith ipower ewukhiye ukuvulela ipower. Uma ukunikela akona ukuthi nje ngiyenza nje manginikela. I-power. Nikhona bazalwane? Ngoba kulento engiyiphethe kukhona i-power of multiplication. Khona i-power of multiplication. And umnikelo uvula la akekho ongavala la umnikelo uvula khona. Umshunemikazi wanikela ngendlu, wanikela inceku kaNkulunkulu wakhe ikamelo wafaka furniture. Umnikelo wavula isizalo. Wasivula wathola umntwana esedlulelwe isikhathi sokuthola abantwana. So uma unikelwa, actually uma unikelwa uyalwa. It's a good fight of faith. Hallelujah. That is why uSathane elwa nalezi zinto ezintathu. uJesu afundise ngazo. Uthi uJesu when you give, ebese when you pray, ebese when you fast. That is why kungekho abantu ababangisanayo ukuya kulezi zinto zontathu. Bayabangisana abantu ukushumayela. Bayabangisana abantu ukucula. Bayabangisana abantu nikhona bazalwane? Ya ukuperforma yonke into. Kodwa abekho ababangisana ukuya emthandazweni. Abekho ababangisana ukuya kwi-fasting. Abekho ababangisana kwi-giving. Why? Ngoba okhiye labo, the keys of the kingdom that unleashes the power of God. Awu nikhona bazalwane? These are the keys that unlocks. Hallelujah. Kuyazwakala bazalwane? Kuyazwakala bazalwane? Uthi uMoya Ongcwele u2010 singena kuwo in a prophetic way. Singena sisemandleni. Abanye bazocabanga ukuthi adayisa lamandla bafuna ukwathenga. Njengenye indoda in the book of Acts eyafuna ukuthenga lamandla ibona izinto ezazenzeka. Malibonge igama lenkosi. Malibonge igama lenkosi. Now thina sinamandla amangalisayo. Are you there? Are you there? Are you there? Uyazi inhliziyo yami ngisho ishaya nge-natural power, creative power. Kunamandla emvelo enza inhliziyo yami ishaye selokhu ngazalwa ayikaze iphumule. Yabona umuntu mayethi umuntu ngiphelelwa amandla, chaza ukuthi uyagula. Mayethi umuntu nokho amandla aseyabuya, usho ukuthi uyaphila. Because ayikho into ongayenza ngaphandle kwamandla. Lithi iBhayibheli ngisho umuntu ezoceba njengoAbraham abe nento zonke. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu onika lo muntu amandla. Malibonge igama lenkosi. Ayisho sonke amandla. Hey, yithi abanikazi bamandla. Yithi abanikazi bamandla. Sinamandla phezu kwendalo, sinamandla phezu kwemvelo, sinamandla phezu kwamadimoni, sinamandla, sinawo asizowacela. Yabona makuvalwa lenkonzo. Makuvalwa lenkonzo sobe sibonga amandla esinawo. Now kufuneka sazi ukuthi how do we release the power? Ngoba sinawo, how do we release the power? Malibonge igama lenkosi. First of all, to know ukuthi uPaulos esebhala incwadi eningi, uNkulunkulu esemsebenzise kakhulu, uthi ngimazi yena, isifiso sami kuba ngimazi yena, ngingagcini ngokwazi yena, ngazi namandla lawa okuvuka kwakhe. Let me tell you something. uNkulunkulu amandla awa exerta ngesikhathi evusa uJesu kwabafileyo. Lithi iBhayibheli, he exerted more power than ipower asebenza ngayo edala izulu nomhlaba. Ake ngiyiphinde lento. Ngesikhathi uNkulunkulu evusa uJesu kwabafileyo, he exerted more power. Hallelujah. Ngaphezulu kwamandla asebenza ngawo edala izulu nomhlaba. Amandla avuse ngawo uJesu angaphezulu. Uma ngiqukula into ewu 5 kg, kuma muscles ami ngirelease amandla alungene no 5 kg, alungene uphambi. So uma ngabe ku 10 kg, ngi exert more power nendlela engibalansa ngayo kufuneke ilingane nokuphakamisa u10 kg. Now uJesu ma uNkulunkulu mayizovusa uJesu kwabafileyo, wakhipha awagcina amandla akhe. Ingakho okay, Ephesians chapter 1 verse 17. Ngifuna nilalelisise kahle. Now kunendawo lapha siqala verse 3 lithi, bless the Lord, blessed God and Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us in Christ with every spiritual blessing in heavenly places. He has blessed us. Say, he has blessed us with all spiritual blessings. Say, with all spiritual blessings. Now, a blessing is more than just a blessing. That is power. Blessing is power. Before you have everything, you are blessed. Before you have everything. Izinto nazo unazo ngenxa ye blessing. Uba blessed kuqala before ube nezinto. Actually, izinto enginazo as material, they are not blessings. They are symptoms of the blessings. That is why kufuneka ufunde ukuthi I am blessed before you have a cent. Because blessing is power within you. And uNkulunkulu decided not to bless you with material blessings. No, he blessed you with spiritual blessings. Say spiritual. Why? Because spiritual blessings are original blessings. Because anything that is spiritual is original and is eternal. Right. Amandla! Now, uPaulos ke la uyathandaza. Uyathandaza Paulos la. Now uthandazela abazalwane abasindisiwe. Now mayithandaza ethandazela abazalwane abasindisiwe, umthandazo ukuhamba kanje. From verse 17. Okay, starting from, and I do not cease to give thanks for you, remembering you in my prayers, that God of our Lord Jesus Christ, the very God who blessed us with all spiritual blessings, is the very God now, the Father of glory, its power again, that he may give you the spirit of wisdom, amen, and of revelation in the knowledge of him, having the eyes of your understanding, of the eyes of your light, of your heart enlightened, that you may know what is the hope to which he has called us, to which he has called you, the hope to which he has called you, or the hope of your calling. What are the riches of his glorious inheritance in the saints? Say, in the saints. It's more for us now. It's in us. The riches, the glorious riches, hallelujah. The riches of his glorious inheritance in us. Say, in us. And what is the immeasurable greatness of his power To what us who believe, according to the working of his great might. Ukhona ophethe another translation of King James? Asifundele. First, ophethe whatever translation, yisho ufunda la ukhona. Verse 19. Verse 19. 1, 1, 2. Verse 19. And what is the exceeding greatness of his power toward us who believe, according to the working of his mighty power? Yes. Which he worked in Christ when he raised him from the dead and seated him at his right hand in the heavenly places. The power towards us, the power in us, if you like. The power that is in us, the power that is towards us, is the very power that the Father used when he rose Christ from the dead. We are not going to ask for this power. It is within us. uGideon kwathiwa hamba nalamandla ngalamandla onawo. And the Greek language has got many words for power. Kukhona amandla e-authority. Kuyazwakala bazalwane? Yeah. Njoba ethi uEliya alizukuna la at my word. That is the power of authority. Lethi Bible bonke abamamkelayo wabanika power. Ukuthi babe thiwe bangabantwana bakaNkulunkulu. Uthi uJesu mayesefikile uMoya oNgcwele nokwamukeliswa amandla. Amen. And more ulubuka in Greek njengoba esho umfundisi, it means dunamis. Self-explosive power, dynamite. La thathwa khona igama elithi dynamite. Kusho ukuthi lamandla ngeke kwavalele. Ha? Ngesikhathi befaka uShadrach, Meshach noAbednego emlilweni, bafaka abantu abanepower, bebafaka kwipower. Ngoba umlilo is power. Njengoba imoto ziduma nje ziduma ngomlilo. Nikhona bazalwane? And nalento ezikhala zikhala ngepower, zinomlilo phakathi. That is why beyibeka ifan ngemuva kwenzela ukuthi siphole ngoba kunomlilo. Isound ihamba ngomlilo. Ilight ihamba ngomlilo. Ingakho noJehova engumlilo oqothulayo. Ingakho esibhaphathisa ngomoya nangomlilo. Athi uDavide uma babi beza kimi bafuna ukudla inyama yami bayakhubeka bawe. They stumble and fall. Bayashayeka phansi ngoba they try to devour my flesh. Manje kuthola ukuthi bazama ukudla inyama enomlilo enepower. Bashayeke bashoko ugesi bayowa phansi. Now isikhathi sifikile bazalwane ukuthi amandla kaNkulunkulu abonakale kithi. Are you there? Lamandla ayakwazi ukucreate. Lamandla ayakwazi ukwenza into engenakwenzeka ngokwabantu. Uma lamandla se demonstrateka, abanye bazomila imlenze, abanye bazomila imbele lasikwa ngecancer. Yebo shalawush. And uma ubona abantu beya kwamthandazi beshaya icube ngemoto ezinkulu beya kwamthandazi beyochathwa bencame ukuqulusa phambi komthandazi befundile, ingoba kuthiwe lo mthandazi unamandla. Uma lamandla ezodemonstrateka ngendlela eright, sizosolinda ukuthi abantu sibabekaphi. Ngoba njengoba ekhokha nje ekhokha imali enkulu, uyithele enyanga inamandla ukuqeda lamandla. Ngoba kunamandla ambulalayo, kunamandla wrong asebenza egazini. uHIV amandla lawo. Awakatholakali naturally amandla okubhekana noHIV. So kubiza supernatural power, power of the Holy Spirit, power in the name, power in the word of God, power of the blood of Jesus. If you talk of the anointing, you're talking of the power. That is why uDelilah waba yitrap uSamson yokuthi agundwe amandla. Wayengagundwa zona izinwele, wayegundwa amandla asezinweleni. Ngoba yilamandla afaka amaFilisti enkingeni. Bayazi noma bemgundela amandla, he will be harmless kwi-kingdom of darkness. Lamandla can be quenched. Lamandla can be resisted. Uma ngabe ungena faith, lamandla awakwazi ukusebenza. Ngoba afana necricket. Icricket ayikwazi ukudubula ingekho umlilo wematches. Ifaith umlilo wematches. Once ilayitwe icricket kuhlehla wonke umuntu. Kodwa lamandla mayingaka-releaswa, nihlala nayo etekisini, niwaphathe ngamaplastic ama-cricket, nayo ingozi. Kodwa mayikahlangana nomlilo ayingozi. Linjalo izwi kaNkulunkulu, linjalo igama likaJesu, linjalo igazi lakhe. Maleke lahlangana nomlilo omncane wefaith yakho. Amanye amadimoni abaleka ungakasho ukuthi ngegama laJesu, abalekiswa inkazimulo kaNkulunkulu. Lamandla uNkulunkulu afuna ukwarelease azoqala ashisa izifo kubazalwane, ashisa imilo ezibhedayo. Hallelujah. Kuyezwakala bazalwane? Lamandla azokwenza ukuthi ube nesibindi sokuma phambi kwabantu. Uzoba namandla okufisana naluphi uhlobo lamadimoni. That is why uSathane elwa ne-fasting, elwa ne-prayer, elwa ne-giving. Ngoba izinto lezi ezingama-power stations. Yilapho silanda khona amandla. uJesu wakubamba kokuthathu mayizosifela esiphambanweni. Wabamba i-fasting akangadla. Wabamba i-prayer eGethsemane. Wabamba i-giving by giving his life. Wabuya nathi. Wezwakala esethi wonke amandla anikwa mina ezulwini nasemhlabeni. That is why uSathane elwa ne-fasting. Hallelujah. That is why uSathane elwa ne-prayer. Ngoba i-prayer i-filling station. Lithi iBhayibheli wathi uJesu ethandaza, iingilosi zafika zamqinisa. Mawuthandaza, hallelujah, uJesu ufaka i-petrol more. Ufaka more power. Mawusuka emthandazweni awufani nento ube yiyo usaye emthandazweni. And siyawuvala tonight umthandazo othi o religious. Sivula umthandazo ovula izulu. Sivula umthandazo othi mawuthi bawo, uketuka isihlalo sikaSathane usathi baba, ngoba uthandaza by faith. Obani abathi siyezwa manje? Yes. Obani abathi sidinga lamandla? Asiwadingi ngoba engekho kithi, kodwa siyawadinga ukuthi amanifeste. Hayi, obani abathi abafana nami abathi I'm sick and tired ukuthi yazi yazi nje Nkosi yami kube ngathi ngifana nabantu. Lithi iBhayibheli wenze ingilosi wazenza imimoya, kodwa wenze ingcebo zakhe amalanga bomlilo. uNkulunkulu akasivusele noma intombazane nje ezokholelwa amandla a-investwe nadepositwe kuyo. Vele noma siyaprofetha, siprofetha ngalamandla. Noma siyashumayela, fanele sishumayela ngalamandla. Osigwili kufuneke bacule besemandleni kusukuma isishosha. Ukucula kwabo kurelease ama-waves amandla. Indlu ibe electrified. Noma ngena i-devil worshipper kushe izinto zayo. Obana bathi nasengithathele ukuba ingaziwa into engiyiphethe. Uthi uNkulunkulu lapha kuma-Exodus chapter 34 verse 10 uthi, behold, I make a covenant before all your people. I will do marvelous or marvels such as have not been done in all the earth. Huh? Exodus 34 verse 10. Behold, I make a covenant. Ngamanye amazwi ngiyazibophezela ngiwuNkulunkulu. This is a prophetic word now. Listen very carefully. Before all your people, I will do marvels, wonders, such as have not been done all the earth, nor in any nation. And all people among which you are shall see the work of the Lord. Abantu wakhe phakathi kwabo bazobona umsebenzi wamandla kaNkulunkulu. For it is a terrible thing that I will do with you. Joshua 3 verse 5. Sanctify yourself. Make yourself holy. Circumcise. Allow the Spirit of God to circumcise your heart and your mind. For tomorrow, the Lord will do wonders amongst you. Now therefore, stand and see the great things which the Lord will do before your eyes. 1 Samuel chapter 12 verse 16. Now therefore stand and see. Stand on my word. Stand on my sayings. Hallelujah. Have a platform to stand. And then open your eyes and see. Because I'm about to do things. God has spoken once, twice, and I've heard this, that the power belongs to God. The power belongs to God. Hallelujah. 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 The power of God is within us. The power of God is here. Let it be a revelation. uNkulunkulu ubongcwele azoyenza in our minds, so that we'll be aware and see the immense power, the unlimited power that is within us, that is towards us. Thina esikholwayo, lithi iBhayibheli, the gospel is foolishness to those who perish, but to us who believe, there's a power of God unto salvation. Bazalwane, the demonstration of power is here. Oh, obana bayizwa into engishoyo. Mina sengifuna lamandla demonstrate. Sengifuna i-demonstration of power. Malibonge igama lenkosi. My speech and my preaching was not with enticing words of man wisdom, but in the demonstration of spirit and power, that your faith should not stand on the wisdom of man, but in the power of God. It's time that our preaching should not be with enticing words of man's wisdom. Singakhulumi amagama ama-bombastic words, sibe eloquent, sikhuluma amagama amakhulu, theological terms, got no power, kodwa kungabikho power. I rather preach a simple message with the demonstration of the Spirit and of power. Wherever Jesus was going, lithi iBhayibheli wayelandela uyihlwele zabantu. Why? Because he was demonstrating the power of God. Lithi iBhayibheli babezizwa izinto azishoyo baphinde bayibone. Abantu phandle sebekhathele ukuzwa. There are many preachers sesifakaze too much, sesikhulume too much, sefuneke babone. Uma sithi God is almighty, funeke sidemonstrate loo nto. uJohn thumela abafundi bakhe, uthi naye udidekile, uthi hey, ake nibuze ukuthi lo Kristu uyena yini lo esimlindele noma silinde omunye uKristu na? uJesu mayebaphendula uthi hamba nitshele uJohn ukuthi ye impumputhe ziyabona, ishosha ziyasukuma. Hallelujah. Kezwakala bazalwane, ngoba vele bebeyiphika indaba kaJesu ukuthi uyindodana kaNkulunkulu. That is why wayenza i-demonstration of power. That is why we have the gifts of the Spirit. Hallelujah. Injongo yephiwo zikamoya is to demonstrate the power of the Holy Spirit. Hallelujah. Ngoba yiyo lento ezokwenza abantu babe ne-faith. Uma bebona i-power, baba ne-faith. That is why ngesikhathi oPetro beshumayela kwasinswa 3,000, kodwa ngokusukuma kwesishosha, demonstration of power, kwasinswa 5,000. One miracle is equal to 1,000 messages. You speak and God demonstrates. You will see people. Baningi abantu abalindile abangasindiswa abathi angifuni ungena entweni, mhlambe isonto, mhlambe ireligion, ngoba lithi iBhayibheli endlini zokugcina kuyoba khona abantu abanesimo sokumesaba uNkulunkulu kodwa bewaphika amandla kaNkulunkulu. Kodwa la endlini sicela uNkulunkulu asivusele abantu abazowavuma amandla kaNkulunkulu. Abathi I believe in the power of the blood, I believe in the power of the name. Once I say in the name of Jesus, I believe. Abantu abazothi noma befacene nengozi, haleluya, bangesabi, bakhulume phambi kwengozi bathi awunamandla phezu kwami, mina nginamandla angaphezu kwakho. Abantu abazothi bethandaza bayigcina sebekhuluma bengasathandazi, sebekhuluma nentaba, bathi intaba nqukuleke, bangasho ukuthi baba ngicela unginqukulele intaba, because where the word of the king is, there is power. Where the word of the king is, there is power. Lithi iBhayibheli usenzile amakhosi nabapristi. Jesus is the King of Kings. Nathi singabakhosi. When we speak, izwi lethu ligcwele ipower. Unelungelo lokuthi enganeni yakho ingakholwa wena ususindisiwe, ngoba izwi lakho uyalazi ukuthi unamandla. You are aware ukuthi unamandla la kuwe. Usho futhi, in the name of Jesus I declare salvation on you. Obani abayizwa into engishoyo? If you believe in the power of the Holy Spirit, uzokwenza njengoJesu. Baba ngiyabonga ukuthi ungizwile. uLazaro njalo akakaphuma ethuneni, kodwa uJesu useyabonga. Uthi kubafundi bakhe, hambani yokha amanzi. Mabewakha amanzi, haleluya, uthi hambisani, because izwi lakhe is full of power. Ngesikhathi ethi hambani yokha amanzi, leli gama elithi hambani yokha amanzi lafungena emanzini lawashintsha aba yiwayini. And masifuna ipower kaNkulunkulu idemonstrate empilweni yethu, qala lithi iBhayibheli batshelele abantu bayihlambulule. 2, you must pray. 3, hallelujah, you must fast. You must give. uCornelius wayengasindisiwe kodwa waza wabazokhiye, wayethandaza enikela abampofu engakholwa, kodwa umthandazo wakhe waqobhoza lapha umthandazo wezoni ungangeni khona. Wangena kwaCornelius umhedeni, wangena umthandazo wakhe waqobhoza, ngoba uphethe okhiye bokuvula. Abazalwane banokhiye kodwa bababeke phansi. Glory to Jesus. Hallelujah, hallelujah bazalwane. Darkness is power, light is power. Kuyazwakala bazalwane? Amandla onke akhona, yonke into ekhona inamandla. Glory to Jesus. Kodwa sinamandla esinawo, supernatural power, divine power. Lamandla kithi bazalwane, it's now or never. Faith is the key to release the power within me. Glory to Jesus. My words of faith are there to release power. If I praise God, I praise him so that power will be released. If I thank him so that power will be released. If I pray so that power will be released. The power is within you. Say, the power is within me. I have that power. I have the power. Jesus is my power. Jesus is my power. Holy Spirit is my power. Holy Spirit is my The name of Jesus is power. The name of Jesus. The blood of Jesus is power. The blood of Jesus. So I have power. So I have power. Now Holy Spirit, teach me how to release the power within me. Now lamandla avusa abafile, lamandla aphilisa. Lithi iBhayibheli lezi zibonakaliso zizobalandela abakholwayo. Noma the badla okubulalayo ngeke kubenze lutho, ngoba kuzodliwa umlilo. Noma bangakudlisa idliso alisebenzi, lizosha, ngoba amathumbu akho anomlilo phakathi, ane power. Wena une power. Oh Nkosi yami, une power yokushintsha isimo, une power yokushintsha umndeni wabahede, une power yokunqamula ama curses, ngoba wenziwe waba inkosi, wakhethwa emaphakadeni, wanikwa idominion. Idominion is a form of power. Don't be apologetic. There's no reason for you to fear anything. Don't fear nothing. Hallelujah. Ngicela usho lamazwi emva kwami. Father, I thank you for the power within me. Unlimited power. Power from on high. Resurrection power. Power that knows no limits. Thank you, Lord, for opening my eyes to see the power within me. Asishayeni uMoya oNgcwele isandla. Uthi uMoya oNgcwele ngisho ukuthi as from now on hambani yongena ku 2010 ningene nisemandleni. There's nothing uthi uNkulunkulu kuJoshua, as long as you live akuyikuma umuntu phambi kwakho. Lamandla onawo amandla kaJesu, lamandla onawo uvuke ngawo kwabafileyo, lamandla onawo ayasatshwa icancer, ayasatshwa amademoni, ayasatshwa ama devil worshippers. Lamandla onawo aphakade. Lamandla onawo achitha poverty, lamandla onawo achitha ama generational cases, lamandla onawo ashintsha isimilo sakho. Uthi kade unolaka ube nomusa, ushintshwe yilamandla. Hallelujah! Wadedele lamandla, ayagunquza lamandla, afuna ukusebenza. Wadedele by faith, warelease by talk. Hallelujah. Warelease by obedience. Once you do what God says, that's the most effective way of releasing the power. UNkulunkulu ekhuluma bese uyenza, amandla lawo. Start rejoicing ngoba lamandla kuwe. Start rejoicing ngoba lamandla kuwe. You are more than a conqueror. We are a winner in the name of Jesus. Ah! Hey! Hey! Lamandla kuwe! Lamandla kuwe! Hey, Nkosi yami! Lamandla kuwe! Lamandla kuwe! Lamandla kuwe! Hey! Jesus. Bafundisi, wehlelani enzansi, vulani isikhala, wehlelani enzansi, babekeni izandla. It is the power, the power. Vulani isikhala, bayehla abafundisi. It's victory, oh, purity, fire, the power. Fire! Fire! The power. Hallelujah. Fire! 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 It is the power. Jesus. Fire. The power. Is victory. Obani abawafunayo suka esitulini. The power, the power, hallelujah, the power. Bafundisi, hallelujah, the power. It is the power. The power. Nakamata. The power. Jesus. It's victory. Jesus. Purity. Fire. The power. The power. Hallelujah. Hallelujah. Masubekiwe isandla udedela abanye. The power. Fire. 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 The power. Power. Masubekiwe isandla udedela.